так ё-майна сабақтан басым қатып кетті мына физика деген адам да түсінбейді ғой мына байыл не Ершат шөш сыртқа неге не зат мынау не не зат істеп жүр ма затты нанғырын машинамызды қазір көрші ей бос сабағыңмаңызды машинаңыз не болды машинаға не болды лапа бұқасын сындырып кеткен машинаның алдын қара менікі мына колпачок нұрлап кеткен баллондардың бәрі жерге кетіп қалды бір баллон серьезно ма е аңғара алдыңғы полный терезені сындырып тастаған ә менің терезем қайда жоқ ішін қарасай стеклолар жатыр ғой ё-моё айттым еба хостингінің вообще желі кетіп қалыпты ғой мына басқа жоқ қой жоқ бұл еще бұл бәлем білесің ба бір дөңгелектегі ролс ройс деген ең қымбат машинаның бірі ғой бір дөңгелек 100 000 теңге тұрады ғой е ана лобовойын айтсай иә ол қымбат қой екеуміздікі де е ты че қымбат машина е мое е сенікі ничего ғой ана затын колпачогын ыр колпачок новыйын сатып алып келіп сатқыла саласың оның баллонын ұрып жіберіп мына лобовойын істетуге көп уақыт кетеді ғой ішін тазалау керек полный тазалау керек химчисткаға апарып тастау керек машинаны анау деген а то қазір біз өзіміз дұрыстап тазалаймыз да ғой е мое онда натуре гараж салу керек е иә кеше ойлаймыз бірақ гараж саламыз тар иә негізі мына жақта деген креативің бар шығар бүгін бар екен ғой всегда бар ғой мына жерге тазалап тастаймыз а тегіс қылып алдын и осы жаққа саламыз үйдің алдына саламыз е мына жерге салайық осы жерден былай қарап тұрады ана жақтан кіреміз мына жерге е тез тез салайық мына свету жерді мынау давай давай қой анау деген болмайды мынау мен видео бастырып жіберейін онда давай давай тоқтакәс бәрің сенің достар сенімен бірге мен дейлин қалайсыңдар достар короче достар бізде машинамыздың менікінің лобовойынсын айшуақтікінің ана желін кетіріп кеткен затының баллондарын заттарын колпачоктарын ұзап тастап бүгін короче біз деген гараж салатын боламыз онда достар алдында айшуақ салайық дегенде салмап едік е мое е достар бәріңе сәлем қалайсыңдар қараңызшы гелегім тебе лобовой жоқ алдындағы мына жерде бір әдемілеп хейтерлер шығар явно айтпақшы достар мені стронгтар ғой основной каналымдағы галочкамен құттықтап кеттің ғой ол енді бүкіл видео комментарийінде дейлинді көресіңдер жыртыласың ғой енді қазақпыз ғой десе так қазақтар мақтанбаса білмей ме пока что екі ақ гараж сала тұрамыз ғой екеумізге а то нұрландар машинасы жоқ қой әлі машинасы бар бірақ олар келген жоқ нұрланды әлі келмейді ғой белгісіз ғой е қарасай мысалы біз деген қазір зат гараж мында саламыз ғой типа пример көрсетейін мен саған қазір любой блокты алайын мысалы қара біз қазір мында гараж саламыз а типа мынау типа менікі болса мынау сенікі болса мына жағында кіретін да не қа сала саласың қара міне мына жерден бүйтіп зат қылады да мына жерден жалғастырып кетуге болады ғой бүйтіп бүйтіп е соны айттым ғой мен де давай онда салайық бір әдемілеп дерзкий гараж салайық андай алмазный бір фигня салып кетпей алмазный емес бір сол шынымен достар скинге мән бермен кішкене қуып қалған соңғы кезде майнкрафт қуып жүр лаунчер қуып жатыр достар бүкілінде байқаған шығарсыңдар иә достар так мен бір бар ғой дерзкий қылып істеуім керек так айтпақшы онда гаражға қарай потом жол істеу керек так достар қазір деген мен бар ғой пол мынандай диоритпен істейтін шығармын мен дәл сонымен істейін деп тұр едім мынандаймен бірақ диорит әдемі болады ма дедім так достар енді сыртын ойластыру керек маған сыртын қандай қылсам болады так с әдем визит әдемі сияқты да қарашы гаражға ма иә визит әдемі көрінеді анау деген бір андай слишком бір ашық па біртүрлі так қазір белый бірдеңе іздеп көрмін бір белый әдемі блоктар бар ма екен енді так кварц десек қандай кварцтар бар екен біз негізі андай бір дерзкий модтар қосып алуымыз керек еді қандай именно салатын пайдана немен қос мен кәше ақыры гараж салып жатырмық қой сатып аламын мен чизельдің модтарымен ше кішкене арырақ салмайсың ба ары жаққа тақап маған мына жерде орын қалмады ғой е ары жаққа сәл ана
Ары қарай салшы. Жоқ. Сыра салшы ары қарай, емайы. Мақыл мақыл. Жыладым ғой ақыры. Кетші жыладым. Не жыладың? Не жыладың? Так, мынаны сындыртпен онда. Басынан саламыз. Етіп қосып тағып салмаймыз ғой енді. Сіз кішкене былай ары жағын түтіндетіп жүрсің ба? Е, кетші ғой. Так, 3, 4, 5. Так, көрдің ба менің өзінің орны қалай қойын деп тұрған? Так. Қазір бітеміз достар. Қазір менде дерзкий идея алып тұр. Гаражға. Так, некий өсіп төрт блокқа көтереміз. Бір, екі. Так, все, достар. Осындай алып істейміз. Мына екі жағынан. Так, потом. Потом мына жерде кіретін жер болады. Енді гаражға оны істемей ақ қойсақ та болады. Мына жақтан осылай қосамыз. Все. Так, түсіп кіретін жеріне астына серый бірдеңе құю керек болып тұр бізге. Пайдей, мыналар девс қылатын сияқты, мынандай атыскей металл деген де бар екен, мынаны қарайшы жоқ. Ондай да блок бар ма не? Иә, прикинь, атыскей металл деген блок бар. Так, осылай достар, енді артқы жағын созу керек бұл гараждың. Так, примерно менде девс қылатын. Мен гаражым тайсап қылатын сияқты. Достар, короче, менің гаражым осылай шығып жатыр. Айшуақтікі мынандай, менікі мынандай болып шығып жатыр. Пока что осындай цветте істеп жатырмын. Қазір мынандай кішкентай блоктармен әдемі қылып салып жатырмын. Мінекей осындай күшті обводкалар істеп гаражым сыртына. Давай достар, арнаға тіркел, лайктарын баса отырайық. Так. Маған неше енді? Так. Неше болады маған енді? Давай 110 мыңға жеткізіп тұрсайық. Айшуаққа 100 мыңға жеткізіп тұрсайық. Так. Так, осылай девский, а вот кстати, что там еще? Что там, что там? Қалай шығып жатыр? Болады олам. Ол сұрайсың, сия ма сенікі арт озон еді ғой, ол сұрайсың. Сияды олам. Сияды ма? Сияды. Все, болды ғой, достар. Так, пайде гараж девский шығатын сияқты. Менікі деген. Давай, достар, сол үшін лайкты смело бас-бас жібермейміз ба? Так, бүйтіп-бүйтіп тұрса полный обводка істеп тұрсау керек. Так, осылай, осылай, достар, потом деген жасап болғаннан кейін давайте комментарийға оценкілерін беріп кетің. Қалай шықты, күшті шықты ма, әдемі шықты ма дегендей сөйтіп өздерің оценкілерін беріп кетсеңдер. Деп сұхбат ұсынсын, өздерің идеяларын қосып кетің, не қосайық тағы. Так, мында. Қалай болып еді, сәлім незебеттен бір блог үлкен қылып, осылай линия істейміз, и мінекей осымен достар тағы көтереміз ба, үстіге қарай, үстіге қарай көтереміз достар. Так, бұл достар әдемілік үшін істеліп жатыр, бұндай күшті шетіне обводкалар, енді кішкентай блокпен сәл сәл қиын болады, бүйтіп әлі тигізу, бірақ бүйтіп жақындатып әйтеп қойып жатырмын. Так, мінекей осылай шықты. Енді маған кварц керек. Мынандай бір кішкентай кварцтар болса, осындайларды аламыз да, достар. Қазір біз деген бір линиямен. Так, мысалы, мына линия ма? Так, осы линиямен. Так, мінекей осылай істейміз. Оғын жалғап, бүйтіп, достар. Ішіне кіргенде светін қосып өшіре алатындай алып, мысалы светті мұнда қойып қойын, болып тұр светті мен қосасын. Бұйырыпта достар, енді мен мына жерге әкеліп, қазір машинамды салайын. Так, достар, уайымдамаң есігін деген қазір видеодан кейін, так, бар, андай гараждың есігін алып келеміз, ашылып жабылатын күшті қалып. Так, келесі видеоларды көресіңдер, достар, оларды келесі видеоларды көресіңдер, қандай есік қойғанымызды. Потому что қазір оған ұзақ уақыт кетеді, линияларын бітіріп жібереміз деп. Жынтысың ба? Жынтысың ба? Жоқ, радон кешірінді қайта алмайды. Ауру! Так, достар, бейті болсындай әдемі қылды. Давайте өстіп жатқылып шығайық мұнда. Все, так, мұна жағында сөйтіп істе жерек, достар. Так, сіздерге гараж қалай, достар? Ұнадың ма? Давайте коммента. Сен егім сұрат, жап шалдың. Так, достар, қалай шықты комментария жасып кетейік.
Так. Мик, да не, сейчас я этим как раз не видел. Все, достав, гараж бетте, вот он и дерзкий гараж, да, что-то еще не делал, линия вообще пса, вот он, достав, видео там тас, сейчас обсуждаем, стрелка, халай, что-то там комментарий, раз пытик на гелик-то была, а лапа, а демля пит, почти не да. Маған жалпы ұнады, достар. Өзімнің гаражым енді есігін қойсақ, екеуімізге дерзкі болайын деп тұр. Көріп шығар, сімен болған мен дейлін және де мұна. Сене, достар, мен айшы. Тау сау болыңдар. На кірей шағасын, не тақыр басқа қойғансың. Мәнде ортасы тесік шағасында болады ол. Ой, достар, көріп шығар, давай.